Otter Studios. Ase akomboria amaremo, bono ankumeti ng'a amaremo bono tocha kobwata bono iga, amaremo atagete. Igo okamonyokia na omoro onye bana abana bamwabo batatama nanga ababutorane. Na inche agataka go gotaka ng'a ambutorane, lakini naende buna ekero bikamobwata akaminyokia abamura bamwabo gochi gochia are, abasubati bamwabo, bono natagete mongambe, momokanie, naende momura kararusie ekobi bono. Inki tata ekobi yakora? Oyondi rusia ekobi. Obokendu obo. Amasikani abagaka abo bachire gokora amasikani. Abagaka aba timbasigeti? Inwe tosigete Eh. Gaki. Bono amang'ana aya nabarangereria mwakanya kung'wa omogaka pi. Naki tokonyakora bono momura omonkaneri ekiagera orentire egento ekebe ase enka yane eye. Bono omogaka amang'ana oboremo gwatagete gwata. Gati kware gwatera abanto abamura abanene, na enyomba enene, omanye goatera enyomba enke, gose orabage oboremo obo kabere. Ng'aki naende rende agokominyokia igo nakaroche obobe gete eh. Igo torochi omomura omonene amang'ana aye igo nkomogosera ore, ekiagera mache gokora igo, oigure amang'ana gete korwa ase. Anto bono neba rende noboremo obwo obosabu, bono egento ekebe igaa nekeri ng'a okoimokeria omoro ase tata bono abwo mbuya, oyio noro omochando omonene. Oyonde bono agocha kogosa ta akobogoria omoro agotuminyokia ase tata are. Igo goika twabwenerete korigereria amang'ana aya buna omomura omonene agogamba, tomanye gocha tobagayane. Momura omonene akogamba kino, omogaka, momura akogamba kino naende, inche natire oborimo, nateire onde oborimo eh, nati gose omwana omogaka gose ore omwaterete, ase narenge omorwoti nanya korema aye gotabwati egasi, ng'a inche nateire omonto oborimo abamura bagoisaransa mbabang'e, lakini omoro oria gokwana bambo amborore omoro, atagete goitiga ekenyinga tokumeti Bono bono na ekina mwandeta gose ng'aki mwandeta? Osoro. Oyonde otakeire osabe amabera. Aba nabatata boke bare aa na tata, kobogoria omoro onye korengereria boronge nonya naye kobogoria omoro ase tata are na abana bamino bonsi barigereretie. Osoro nebarimo onde buna nde iga, rituko ndire omonto arabogorie ekwere ende omoro bosa igo, mooni onde bwensi mwacha kooni eng'ombe ere morito, iga emechando yaye abwate nigo ere morito kobua kobua kooni eng'ombe eyio. Inche kobogoria omoro narenge mochinga. Amachaya, amachaya anko narorire. Tata moke barabanto. Bono omanyete omwaka omokaya roche bono momura omi oyo omomura oo omonene nere omomura omino nere ogokwaa baba. Yes. Ekero goika rero orete gotegerera ekero nere ekero ngwana ere ase mobwate nka abwo, mwarakwane omwaka omomura omonene, tiga amang'ana abamura abake chinsa chionsi chionsi oria nere nere omotongo nere omotang'ani. Ere ogorete omochie, mbuya mono. Naende omanyete omogaka, omomura omonene nere ogocha kogotindeka. Inche tindochi ebinto okonya kobunia omomura omonene rioka rioka. Naende nimwabo no- noe enyomba yaye yao enene ere. Ng'aki bono okonya kominyoka na abana b'enyomba eye enke gokwachete nero korwa ase kware? Yes. Eh. Etogokwana igoro bori, entogokwana okoboria omoro. Mokane monkare momura one oyondi atige koboria emioro. Inche nimanyete ng'a ng'ai akare korwa akare koboria emioro, mbuki eye yachire ase enka yane eye. Lakini nare kobarangereria amang'ana omoro. Buna aye omworoto. Mama bono gaki inche na omwana one tiri gocha nakora egasi nonya natorochi rero nakorire. Egesagane ekiamino kiagenda aroro. Musururu mh, nere bono mborogete nere pastor taibo eh, omotakatifu mama manya sabiri togwancherana abwate mpaka abanto bakorunda chipigipigi. Ngeki ogokwana. Naende akamura akwo akeng'e akobeka chigobi okana omokamba, akeng'e kwanza gakorwa kusoro ninkamaete, nkamaete akamwamu tiga kanga gose naki. Tari ere bieka abwate, abamura mbare bacha maate aria enyomba nere eria ekoagacha maate iga aria, noemaete? Kwanya koyerora? Riria ogotirimboka riria buna oria otaragenda gochia roche maate, enyomba nere ekoagachwa iga aria. Abaruya mbayo bacha iga aria bakoagacha enyomba chifundi chiria, Sabiri akoenda roche ochia komenya oo. Tari gotaka korwa ororo. Inki otana gonteberia? Mama bono omanyete ebinto inche nachete nkamokani nkamotebia sabiri ebinto ebi ogokora mbiri biya, akaanga koigwa. Na omomura oria tata omwabo aria tayo ore iga iga, oria ogocha ng'a ati ne university are omobariri iga, ng'a nere. Ororia oyio nere. Agocha omong'aini iga ng'a Nairobi University agosoma. Sabiri mama sabiri osarekire, inche ngocha gotebia kwarora mwarora inwe negosori, naende riria natebetie uncle osoro ng'a sabiri tari mino, ngatebia uncle oyondi, mwarora inche ninche omobe. Ase eng'encho inche bono nase eng'encho inche ne evixen, kwani nanya gotera amatera oroche buna Miggy agocha, naende ninche ng'ende ogotera konde nkore togosokia. Bono barabwo, ere bono mwarora ng'a sabiri nere omuya. Mama inche nagotebirie inwe anga goteba. Abamura abwo bonsi pi ekero bamaete, inki otaragontebera? Kumbe amachibu aya naro onsi pi, inche ntari korora. Indetanire omochie oyo, igo nonya tichi tari mokaya. Tata ng'ai kwatorusetie nong'iranerie rende gaki, bono ti ngokoboria ngochaka ore ngogokora ande tiga aye bono, tiga aye. Obee, ng'a ase twarusetiwe korwa. Bono naye kogaki agopita, ogoteba akona kominyoka na enyomba kwani intwe tore abang'ao. Bono gati- Aminto nore ebitangora bie enyomba igoro ogochaka korwa igoro gose nkorwa gose ogochaka. Bono togotiga tata rende ate oboremo buna atagete rimo, bono ng'aki goteba ng'a ng'aki bagoteba ng'a aete Oboremo agwata nobwaye gote nobwe chisokoro. Ebinto biaye kwansa ase abisete amenyete kwerende isiko omogaka atagocha ng'a omaete ebinto biaye kaibire. Obwe chisokoro otagete ature sokoro ache kobwata. Tiga ngo torachakere obwe obwe chisokoro oboraetwe. Inche omwana one kero ngocha komwatera oboremo yaani agocha kondwania manye komwatera inki akoganyera mpaka chisegi chiko chikore kabere. Hapana, tokoa omogaka onde esukari gochaka kobogoria emioro ng'a noboremo togotiga ate buna aganete. Abagaka yakwana amang'ana emioro. Kwana amang'ana emioro. Bono intwe ase toigwete gochi, ntoigwete ng'a ntorochi ase torochi gochi, amang'ana emioro, ntoyamanyeti, ntorayaigwa, ntorochi ng'ai togochakera amang'ana emioro. Naende ndoche naye kwaa tochigete toikaranse tobatebi babo. Onde taiyo ore mororo minto yao na abana bao. Naye kwaye ekero Ase korigereria oyo, ekieni nekiao, na oyo nekieni nekiao. Inche tindochi gento okobuna. Karachakere omomura omonene, okoorere Omwate abanto. buna korwa omoino oye buna korwa omoino oye iga, omanye gochaka korwa abande koba naende orakwane omomura ogo omonene, toche gotorangeria amang'ana amasini amasini ekabira eye, ebwate Naende one okorangeria omomura kabisa. omoke, anene nanachera na atamonachera, Naende ko- emonga yago nere eyaye. Oyondi, Eh? oyondi. Eh, Osoro. Bono otagete kobekera ng'ai okorusia ing'ana eri ng'a emonga no Bono gaki. bono emonga ya tata naki ekoba eyane? Bono iga tata atomoke, tindamoganeria Tokwana amabe. amang'ana ya ebinto Ebinto bitaiyo biao aye. gote nabio ebiaye. Tokwana Enyomba ebinto eye, bitaiyo. gote naye ogocha koira. Tiga gokwana ebinto bitaiyo gose no Nainwe mwagayana amang'ana aino, mwagayana amang'ana aino ng'a oro mwagamba kore na abamura bamwabo, mogocha gotorangeria iga iga buna motureti iga naende mocha iga iga amang'ana a nyomba amasini aya bono aye chiko amang'ana amasini aya. Omogaka oyo Inche omogaka Itongo oyo omochochi. omogaka oyo itongo omochochi itongo noe omogaka one Omogoya. bono egechoka iga omanye gotorangeria ngaki ende ekero twa Ee, barabanto, barabanto, barabanto barabanto Ah. eki ase yabeire ekabira eye bono Bono Amina. ntokonyara kogayana gento Aye eke, namake, ah, namaye tiga chikuru, togende, togende. arateme kwegayana aye bweka omonyene. Ee, chiabeire chi'abakungu, mogende enchera engiya. Tindochi ng'a mbinto ki nkorangeria iga. Tata amagoso nobwate. Hapana. Bono ki mokorangeria abanto? Tiga ebinto bitaiyo. Eh? Tokwa- Binto- Togokwana nabo abankobana gose ase eside yao kwarora ng'a bono obuete ng'a tobwati magoso. Mogaka ki nanya koumera nere iga? Lakini rende omo- omwana one okobogoria omoro gocha ase 'nde. Igo yaani egento ekio otagete goteba ng'a Abana mbuya. bamino. Omoyo ogo oimoigwete egento ekio ngiya gwakorete. Bono mbuya nimbwatie abagaka aba bantwere amate nyakobioka. Egekogera ngoisaransa aa. Bono tori korama tata igo. Eh-eh, bono gotetiga kobioka. Eh, obotuko obuya. Oyondi, oyondi, aye momura, chiroka aye, rigereria, ekurugutu chiroka, chiroka omote. Bono nki ekerango bagokora igaa? Aba bono tokomanya naki bakabete, naki onye naki kiabo bono chindochi ekiagera chigochi. Manya bono anko bono ng'a yaani ng'a mbari mang'ana amioro mbaranyaigwe mbaroche ase bagochakera ng'a bono. Omonto are gotiria oria ngokwana barenge. Kwana bare ng'iki are. Abanto aba bamura abamino nabo mbarabwo titageti gogoetania lakini okorora mbaku mbagotakereti maaya buya iga. Bagocha gotetea oyondi. Omora. Tata aye twende nyomba. Tata osoa nyomba. Ezi chiarire esukari okona koementa korangeria abanto bata. Nobokendu bwensi bwabeire bandetire obokendu. Chiria nkoro. Mama tindi kwayerera gento konyora nare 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 goteba mamokani, mama nakanire sabiri tari koigwa, namotebirie basacha mbare komoirana naki ntari otaeti koigwa. Inche tabaisi sana, buna Gaki omonto ng'aki agocha onye nachandete. komoretera marogoba iga akomoretera ng'a nonye ng'e amatoke, ebisukari nonye ebisukari biria twariete moiso onde. Riria agoteba ng'a ati nantie omore nantie omwete korwa matari eduka, hii! Ase oro oretete chibesa chia epikipiki. Aye okarora tokoria ogakira. Mama bono gaki morenda kwansa okoigota kwansa kwa omwango bono mama Waigota ng'a okong'aka. naki aye okarora tokakira. Nang'ete echokorita agantebia tinkwana. Igo ogakira. Bono nki kiagera kwang'eresa? Mama mama mbora nase eng'encho ogoteba ninche natiga amanyabwari na sabiri nere chitaro echi nachio chiachire ah. Buna aye oanchete konya kong'aka inche omanyete namini kwanza ng'ende, nomanyete ng'a mingwenda Nairobi nomanyete ng'a ning'ende Aye nere. mokamigi.